Bari aha kushendekyereza omubiri gwa Moses Katusabe ahari Bwikya Secondary School, Mister Johnson Bingana ori Hoima City Principal Education Officer ashabire ab'ebyokwerinda okukora okucondooza kandi okuhikire. Ogu ayongyeire yayoreka oku okufa kwa Joseph Kahwa owabaire namanywa nka Kajabago kandi owabaire ari omwe omu batandikireho eishomero rya St Mariko SS omuri Hoima City ngu okucondooza aha kyamwitsire tikukareebwaga. Kabiri kufa atyo Kajabago atabeeba inywe abasomesa. Kaabwa Yosefu Kajabago nawe akafa muringo nka gunu ebintu by'okusandasanara bityo. Kare n'esaaha enu abamwitsire tibakazookaga. It is very bad. Hati n'onu ngunu in cold blood agenzere. Kajabago tukamuziika hari, hati turi hanu. Kandi ogu ayongyeire yaashaba abashomesa na munonga abarikushomesa eishomo ery'okubara okukwata gye abaana. Abaana mubatware kurungi mpora. Okubara kurungi muno kandi kuba kuceke. Obu orakwegesa oteire akase kakeera. Baitu obundi n'obundi kireterezebwa abasomesa aba black nkaitwe, black African, no kakanyara. Badru Mugabi orikukurira eby'okwerinda omuri Hoima City agambiire abanyamakuru ngu Pooriisi yaagyerizeho kucondooza aha kwitwa kwa Katusabe kandi egi neeza kwongyera kuheereza ripooti. Poliisi tuhikireyoga, ab'ebyokwerinda tuhikireyoga hamu na poliisi kandi twa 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 twabanza eky'okubanza eki tukozerege kuri kurora nti ngu scene egyo ahakuba yo tekagitataganiziize muno twa protectinga scene egyo kandi nyenkyakara enu scene of crime officer agenzereyo kukora documentation ya crime scene hamu na na statements rundi aba CID nabo bagenzireyo baiheyo statements so ekigenda kugarukaho kukora analysis ya statements zinu turole nti ngu tukusa kutunga clues rundi emihanda eitukusa kurabamu kuseruliriza omuntu ali enyuma y'eitemu rinu. Kwe Rev. Stephen Korio Byaruhanga, ori Assistant Vicar ahari St Peter's Church of Uganda Cathedral Duhaga, ashabire abantu boona okuvugira obuteeka kandi bakaikiririza omuri Mukama reero amazima gakakorwa. Nimmanya abamwitsire nibasobora kuba bari hanu, baizire kwetegereza mali afiire kwo rundi bakuziika ondi. Baitu tiguli mugisa, tibuli businge. Eka yaawe n'abaana baawe n'abaijukuru tomanya ekya Ruhanga arabakora habw'ekintu eki okozere kinu, kwita omuntu ataine musango. Omuringo nigwo gumwe, orikukurira eishomero erya Bwikya Islamic Institute ashabire Ruhanga okureeba ngu yataaha omu nshonga ezi kandi yashashura abo abaitsire Moses. Nsaba Mukama Ruhanga number one akwate ha mitima y'abantu abaakozere ekintu ekyo beiheyo betwale mu mikono ya ba religious people rundi ha police bonka betere mu kifuba. Nsabe Mukama Ruhanga abaganyire. Akusobora n'okubaganyira. Abeegi aba Bwikya Islamic Institute bashoboreire aha mugyenzi nk'obaire ari omwana orikwetwara kandi orikukwatanisa ngu kandi nibaza kumufeerwa. Moses leaves behind a legacy of knowledge, inspiration and compassion. He touched the lives of so many people, not just through their teaching, but through their kindness and education. They were more than just they are more than just a teacher. They His dear life. Moments of Mr. Katusabe Moses will always be cherished forever. Mr. Katusabe Moses will always stay in our hearts forever. He has been one of the teachers, a mentor, and everything he has taught us since senior one. Words are very inadequate to express our sorrow, but this comes to comfort all of you, especially his family. We as the students of the Institute have contributed May his soul rest in eternal peace. Gashakwa Gad Asaba, habwa Sky TV Agensho.